2021 a donghnak bik zarhpini nithiang ni sunglawi ah Pathian bia thazaang lak ṭi ding kai thimmi hi Luka thawngṭha dal hnih caang 20 le caang nga in 30 le caang riat tiang hi sau nawn tein ka hun rel ko lai. Zeicahtiah cun a tuanbia hi hika chung te lawng ah hin a um i ai cinken ti lomi zong kan um sual lai ti ka phan caah khan sau deuh vak hin rel ka hun i timhnak a si. Luka thawngṭha dal hnih caang 20 le caang nga in 38 tiang. Jerusalem khua ah khan mipa pakhat a min Simeon a simi a rak um. Amah cu miṭha le Pathian a ṭihmi kha a si i Israel khamhnak ding a rak hngakmi kha a si. Thiang Thlarau nih khan a umpi i Thiang Thlarau nih cun Bawipa biakammi Messiah na hmuh hlanah cun na thi lai lo tiah a ti. Thlarau nih a hruainak thawngin Simeon cu biakinn chungah cun a lut. Ngakchia Jesuh cu a nu le a pa nih phung nih tuah awk a si tiah a ti ningin biakinn chungah an run luhpi tikah Simeon nih cun a rak pawmmi Pathian cu a thangṭhat i nihin ah hin maw Bawipa nangmah nih na salpa cu dai tein ka rian na ka limter cang atu cu nangmah na biakamnak kha ting cang zeicahtiah miphun vialte zohchih in khamhnak ding na rak timhmi cu ka mit hrimhrim in ka hmuh cang. Cucu Jentail mi hna caah na lam a langhtertu a simi ceunak le na mi Israel mi hna ca i sunparnak cu a si, tiah a ti. Simeon nih ngakchiapa kong a chimmi nih cun a nu le a pa kha an lung a suk ngaingai hna. Simeon nih cun thluachuahnak a pek hna i a nu Mary kha a thawh i, Hi ngakchia cu Pathian nih Israel mi lakah mi tampi an rawh nakhnga le khamh an si nakhnga caah a thimmi a si. Amah hi Pathian sinin a rami hmelchunhnak mi tampi nih an doh laimi a si i an dohnak thawng cun mi tampi an lungthin chunglei kha a lang lai. Cun ngaihchiatnak nih vainam bantukin na lungthin kha a chunh lai a ti. Profet nu pakhat a min Anna an timi zong kha a um ve. Amah cu Asher phun chungmi Fanuel fanu kha a si. Amah cu a tar ngaingai cang. A va he kum sarih lawng an rak umṭi manh i atu cu kum 84 a si cang. Biakinn kha kaltak bal lo i chun he zan he Pathian kha rawl ul le thlacam in a biak. Amah zong cu cu caan te ah cun a ra ve i Pathian cu a thangṭhat i Pathian nih Jerusalem cu a tlanh ṭhan lainak Pathian nih Jerusalem cu a tlanh ṭhan lai tiah a hngakmi vialte hna sinah khan ngakchiapa kong kha a chim. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu ahodah a si? Simeon le profet nu Anna nih Bawi Jesuh cu vawlei miphun vialte khamtu a si kha a kan chimh. Christmas thaizing i a hung cangmi thil hi an tampi. Kan Bible chungah fiangkhun in kan rel khawhmi cu ngakchia sualnak a nei lomi ngakchia kum hnih tang Bethlehem le pawng hrawnghrang ummi kum hnih tang ngakchia thisen a rak luang ti cu nan hngalh dihmi kan hngalh dihmi kha a si. Cu lawng si loin amah kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim kha Izipt ram ah ralzaam dirhmun in an zamnak te hna zong kha Christmas thaizing i a cangmi thil ah kan rel khawhmi a si i Christmas thaizing a nuam maw ti cu a nuam hrimhrim lo. A lam hi a fak ngaingai. Thisen a luang i ngaihchiatnak a um i ralzaam sinak tiang zong a phanmi si i cu Christmas thaizing ah a cang ve ṭhiamṭhiammi thil pakhat ni thaizing i kan relmi Profet nu Anna nih ngakchiapa kong a thanhnak le Jerusalem khua a biapitnak kong. cuka chungin thong a rak zamh venak kong in siseh, Simeon nih kammi Jesuh Khrih a hmuh i a nu le a pa sinin a pom i thluachuahnak a pek hna i Pathian a thangṭhatnak hna kong hi zong i Christmas thaizing ah a cang vemi thil a si ve i kannih kan nun ah Simeon le profet nu Anna nih tehte an khannak khi zeitindah miphun hna lakah tehte kan khan ve lai ti kha Jesuh Khrih cu ahodah a si timi tlangtar tang chungah hmunkhat te ah kan sining he epchun kan zohṭi lai. Hika zawn i a Bible i Jerusalem a van ti tikah hin hrilhfiah cheukhat nih cun amah Israel miphun bak zong kha a chim duhmi si ti kha an hun fiantermi ah a um i kha Jerusalem tlanh ṭhan a sinak lai kha ngakchiapa thawngin tlanh a si lainak le ngakchiapa kong phuan a si lainak kong tehte a khanmi kha nihin kan sining kan boruak he kan epchun ve hna lai. Kannih zong hi kan Halkha khua te hi Jerusalem bantuk ah kan mitthlam ah kan cuanter ve lai i hi kan Halkha khua kan Laitlang kan Lairam i khualipi bik a si vemi Pathian khualipi tiah kan ruahmi hmun lai ah chian zeitindah thawngṭha kan karhter ve lai, tehte kan khanter ve lai ti zong kha kan lungthin ah ruahṭi dingah sawm kan duh ve hna. Simeon Pathian thangṭhatnak hi anmah Latin holh cun zei kan ti la Nunc Dimittis ti zong khin an hei ti ve i cu a sullam cu atu cu na ka hmuhter cang i dai tein bai kai din cang ko lai timi hla phun khi a si i cucu Vulgate translation ah hi hla hi an van uar ngaimi pakhat a si ve i mi sawsawh te a simi Simeon ani hi tlangbawi zong a si lomi mi sawsawh te a si ko. A konglam hi Luka thawngṭha lawng nih hin a kan chimh i Simeon a min sullam le bang hi cu Pathian nih a ka hngalhpi, Pathian nih a ka theihpiak ti bantuk khi a sullam a si i Simeon hi Thiang Thlarau nih bia a rak ruahmi, bia a rak kammi pa a si. Na mit in vawlei khamtu na hmuh hlan ah na thi lai lo tiah a rak timi kha si i Bawipa nih a dawt ve i a mit in a hmuh taktaknak hla kha tu i kan hun relmi pawl kha a si. Vanmi asiloah Thiang Thlarau thawngin Pathian minung hna nih bia an theih tikah aa pehzul ti hi fiang tein Baibal ah kan rel khawhmi si. Pehzulhnak a nei. Pakhat le pakhat an i chemtonhnak a um. Tahchunhnak ah Saya Phun Lian Cung nih khin vai vanmi nih bia a ruahmi a um ve si ahcun keimah zong nih kha bia a hmaan le hmaan lo, a dik le dik lo kha vanmi nih an rak kan ruah ve, cucu ai tong. Khakha a biapi ngaingai mi si. Hi Bible ca cu thukpi in vai atu le tu in kan lang. Tahchunhnak Mary lawng nih khan vanmi kha bia a rak ruah a hmuh kha a si lo. Bawi Jesuh Khrih ratnak ding kong i Mary nih vanmi a hmuh bantukin Joseph zong nih khan vanmi a hmuh ve. Mang in an chimh ve. Mifim hna zong khan kha vanmi nih an mang ah an chimh i an theih. Cun tahchunhnak ah lamkaltu dal hranak kan rel tikah Cornelius le Peter kong kan hmuh. Cornelius nih larnak a hmuh i Pathian nih a mang in a chimh i larnak in bia a ruah bantukin kha bantuk ṭhiamṭhiam te khan Peter zong kha a rak chimh ve. Peter lebang nih cun kha larnak a donghnak ah Cornelius he an van i ton tikah cun Cornelius cu nan theih bantukin ralbawi pakhat si i Jentail mi si i Jentail mi sinah thawngṭha chim ding a si tiah an i ruat lo cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih kha Thiang Thlarau thawng in bia a chim hna tikah cucu an i tong i Peter lebang nih cun zeitindah a donghnak ah tehte a khan tiah cun Peter nih cun aa thawh i atu cu Pathian nih mi vialte kha aa ruang tein a zohkhenh hna ti kha ka hngalh tiah Baibal cauk chungah khan hmuh kho. Judah mi lawng he a dawt rua tiah a rak i ruahmi kha Cornelius he biaphuan an van hmuh ṭi tikah cun cuticun Peter hna nih cun tehte a khaan. Tarpa Simeon siseh, tipil petu Johan nih a pa Zechariah nih siseh, Pathian biaphuan kha an theih i khuaruahharnak a tuahmi cu an mit in an hmuh taktak. Kannih Laimi zumtu cheukhat nih hin biaphuan hi kan theih ve tawn i bia hna kan phuang ve tawn. An thei lai lo tinak nawl ka nei bak lo, thei zong an theih taktak lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a chimhmi taktak hna, Thiang Thlarau nih a hruaimi taktak hna si ahcun pakhat khat nih an rak theih ve lai i a dikmi chungah a kalmi si lai. Hihi a biapi ngaimi Thiang Thlarau nih Simeon bia a ruah tikah ti tikah ai pehmi si. Cu ai pehnak cu Jesuh Khrih a nu le pa sin i a pom venak ah khan ai pehmi si. Simeon nih Pathian sinah a rian a limnak kong ngakchia pa ti a hmuh tikah a chim, Pathian a thangṭhat. Ralkap nih zan khuadei sentari a congh hnuah amah caan a hun i lim tikah ralbawipa sin i a rian ai limnak nawl ngaimi a sinak langhternak caah a chim tawnmi bia phun kha Simeon nih Pathian sinah cun a chimmi a si ve. Cu zeitin a chim ti ahcun nihin ah hin maw Bawipa nangmah nih na salpa cu dai tein ka rian na ka limter cang. Atu cu nangmah na biakamnak kha a tling cang tiah a ti. Le ka hin khi hrilhfiah nih a kan chimh tikah ai thupmi biathli zeidah a si ti ahcun ṭuanvo khinhmi pa khinhmi nu nih a ṭuanvo fel tein a tuah dih tikah ṭuanvo a petu sinah nawlngaimi sinak ai lawmhnak a sinak Kawl holh ka hlan si cun ṭawan a cipunnak kong va langhternak biafang kha a hman ti si le cucu Simeon hla an ti lengmang mi in nin ni tiang zong i a min a thangmi cu a si. Jesuh Khrih khamhnak cu Jentail mi hna caah ceunak a si a ti i Israel mi hna caah sunparnak a si tiah Simeon nih a phuan tikah hin Profet Isaiah sinah Pathian nih a rak chim chungmi kha Jesuh Khrih a pom tikah cucu a tling tiah a phuannak a si. Cucu Isaiah dal 40 le dal 2 cang ruknak te hna, Isaiah dal 40 le dal 9 cang ruknak te hna, Isaiah dal 50 le dal 2 cang hranak te hna kan rel khawh i pakhat tein ka van rel hmanh lai. Bawipa nih cun a ka thawh i, ka sal nangmah caah rian ngan deuh chin ka ngei. Israel mi chungin a tangmi hna kha lianhngannak ah phakter ṭhan lawng si loin nangmah cu miphun hna caah ceunak ah kan ser lai. Cuticun vawlei dihlak nih khamhnak an hmu lai ti kha profet nih a rak chim chungmi bia a si i cucu Simeon nih Bawi Jesuh Khrih ai pom buin a chimmi bia a si. Cu ahcun hlangfang tein fiang tein a hun chimmi cu hi ngakchia nih hin ṭhennak nganpi a chuahter lai ti. Cu hlan ahcun a fiang huaha lomi thil kha a um len ah atu cu fiang pau in um cang lai. Hi ngakchia holh in ka chim si ahcun mu. Nang kan chim si ahcun Jesuh Khrih a zummi nih cun vanram an kai lai. A zum lomi cu hell ah an kal lai. Cucu a fiang bakmi kha a hun langhter i cucaah cun dohnak zong um lai, ṭhennak zong, rawhnak zong, remhṭhannak zong a um lai tiah a hun chimmi kha a si. Ana tehte khannak te kan van zoh ve rih hmanh lai. Profet nu ti tikah hin kan, kan Bible chungah hin profet nu hi tam tuk cu an um lo. Tahchunhnak ah Moses a farnu Miriam kha profet nu an ti ve. Cun Huldah hna kha profet nu an ti. Cucun na min bantuk mu Deborah Deborah hi profet nu an ti ve. Cucun amah atu i profet nu Anna hi profet nu an ti ve. Cu pinah Philip lamkaltu ma si maw Khrihfa upa ti cu fiang kan thei lo Bible cauk chung Philip fanu le hna kha profet nu an si tiah Bible ah kan hmuh i cu chungah ai tel ve mi Anna Anna hi le Hannah timi hi a sullam ai khat anmah Hebrew holh ah mu a min sullam cu Pathian nih ka cungah vel a ka ngeih ti khi si. Silole Pathian nih ka cungah mithmai ṭha a ka pek, thluachuah a ka pek timi kha Anna tinak a sullam a si. Hannah tinak zong kha a sullam a si ve ṭhiamṭhiam. Profet nu Anna zong hi Simeon biaphuan ah a rak i hrawm ve mi kha a si i a tuanbia kan rel nan theih ko. A va he caan tawite lawng um ṭimi an si nain. kum 80 leng tiang Jerusalem biakinn kaltak siang loin biakinn a tlaihchan ngaingai mi minu a si i thla a cam i rawl ul i zeitik dah Pathian pennak a rat lainak kong a hngak ve a phuang ve mi nu kha si. E vai Herod nih a hun remh ṭhanmi Jerusalem biakinn kong kan chim tikah Jerusalem biakinn hi a ngan ngaingai khaan tampi um ti si. Cu chungah cun nuhmei hi um khawh si rua. Le a chunchun zanzan in um ti tikah hin khuaruahhar tuk awk si lomi cu umnak nawl khi an rak nei tinak a si ti zong khi hrilhfiah thiamtu hna nih hin an kan chimhmi a si i Rawl un in thla a cam i biakinn a tlaihchan ngaingai mi nu a sinak kong kha Baibal nih fiang tein a kan chimh i cu pinah Jerusalem biakinn le khua a biapitnak kong zong kha thukpi in kan hun i cinken khawhnak ding zongah hin a kan chimh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Bawi Jesuh Khrih cu nan theih bantuk Bethlehem ah chuak. Bethlehem ah cun sau zong khi va um dawh an si lo mu. Le a hun ṭhannak cu cu hlan ah tuan deuh zong kan chim bantukin vai ah Egypt ram zong cu a va tli ta ralzam bantuk an um. Cu hnu ah a kawltu a thi cang ti hnu ah cun hong kir i sinain Judea ram ah an um ngam ti lo i Galilee peng ah Nazareth khua a ṭhang. Le a caan hung cut tikah Isaiah cazual kha ai lak i pumhnak inn kan timi synagogue ah a rel. Cu Isaiah cazual 61nak a relmi Luka dal li caang 16 caang 17 caang 18 caang 19 chungah kan hun rel khawh ṭhanmi Bawi Jesuh Khrih nih a rel tikah Pathian Thiang Thlarau nih a ka toih timi a van rel i saltangmi hna sinah luatnak chim awkah sifakmi hna sinah thawngṭha chim awkah Jubilee darkhing tum awkah thanh awkah cucu nihin nian a tling tiah Bawi Jesuh Khrih nih a rian ai thawknak kha Nazareth ah a phuan. Galilee peng ah ceilak te a chim. Asinain Jerusalem khuapi ṭhiamṭhiam ah a donghnak ah cun thihnak vailamtahnak a tuar i Jerusalem khua ṭhiamṭhiam ah thihnak a tei i thawhṭhannak zong kha khaka hmun khan Bawi Jesuh Khrih nih vawlei teinak nunnak a kan hrawmnak kha a langhter. Jerusalem hi a biapi ngaingaimi a si i kan zumhnak ah a kan funtu, Pathian he kan i pehtlaihnak a kan funtu, Pathian dawtnak kong thawngṭha karhnak ding caah hmun lai ah Pathian nih a rak kan timhpiakmi a si ve i cucaah lamkaltu dal khat caang riatnak ah zeitindah a chimh hna tiah cun e van i a van kai tikah bia a cah tami hna cu Jerusalem khua thawk in a ti. Judea ram in Samaria ram in vawleicung khuaza kip ah ka tehte nan si lai ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a cah ta hna i Thiang Thlarau nih lam a hruai hna i cuticun Jerusalem hi thawngṭha karhnak ding caah hmun lai ah chiah a si cu nan hngalh kan hngalh dihmi a si. Kannih kan Khrihfabu Emmanuel zong hi prophet nu Anna bantuk kan nu le nan um ve mi hi kan i lunghmui taktak. Kan i lawm tuk. Nuhmei nan si zongah, nutung nan si zongah, nu nan si zongah biakinn nan tlaihchan i dong lo cat lo tein mei mit lo tein kan nu le nih prophet nu Anna bantukin thla nan kan campiak lengmang. Kan thluachuahnak hrampi pakhat a si. Chin miphun chungin kan nu le thla a cam i biakinn a tlaihchanmi hna nih thil tampi thlennak chungah miphun cu nan kan luhpi khawh ko ti hi ka zumhmi a si. Kan Laitlang te zong hi Pathian nih hmun lai i a kan chiahpiak ning te a um ve ko tiah ka ruah fawn. Hi kan Laitlang chungah in a hleikhun in hmun lai ah Pathian nih a kan chiahpiakmi a um ve tiah ka ruah. Hakha khua hi kan siangbawi te nih hmun lai i an rak thimmi hi Thiang Thlarau thawng in a si lai tiah ka zumh. Profet nu Anna bangin Hakha khua hi Jerusalem bang hmun lai ah lungthin a kan funtomtu ah kan chiah ve ding hi a biapi ngaingai tiah ka ruah fawn. Cucaah cun Simeon le Anna kong kan rel tik paoh ah Halkha khua hi a biapi ngaimi hmun a si tiah kan ruah ve awk ah hin sawm ka van in duh hna. Tlawmpal te Halkha kua kong hi van tenh ta ka duh. Siangbawi te nih hmunhlai an chia i ka bak an um. Sinatein Halkha khua in Khrihfa hmasa bik an chuak lo. Tidim peng, Tidim ram in Khrihfa hmasa kal an chuak. Cu tikah khamhnak hi ka le khi ai ṭhialmi ko a lo mi khi a hung lo ngai. Kan siangbawi te nih ca an ṭialmi ahcun Halkha cu Halkha i ummi Lai miphun cu an lungkhong tuk, an lunghak tuk, zun duh tuk ti kha an ṭialmi si. An lung an thlen har tuk ti kha an ṭial. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfah i kha thuamhang te pawl Khrihfa an can tlawmpal ah khan kan i Halkha khua zongah zumtu thar a van um colh ve i Pathian nih kha khualipi sinak hmunlai sinak a kaltak rua van ti awk ding a simi kha Pathian nih a rak kaltak lonak a langhnak cu hi Halkha khua in mission rian ṭuannak kha ai thok ṭhan. Cucu local mission kan ti i zei ka ti lai Laihlum siangbawi rian ṭuannak ka ti lai maw local mission kha Halkha khua in hmun dang ah thlah a si ṭhan. Halkha hi hmun lai ah a van i cang ṭhan. Cucu Pathian thangṭhat buin van langhter ka duh i Halkha khua in kan missionary hna kokek kan siangbawi hna Reverend That Dun Tluangram khuami Reverend That Dun nih siseh Reverend Parhek Reverend Parhek hi a min taktak hi Pu Nun Ham ti si la mu anih hi Thlualam khuami si i cucun amah hnu deuh ah Belhar khua ṭhiamṭhiam Reverend Than Ceu hi hna hi Matupi ah Pathian thawngṭha a phuangtu hngawngṭhiamtu ah Pathian nih a hman hna. Cucun Mindat Mindat khua hin Reverend Ceih Kio le Reverend Lungtum Pathian nih hman hna i hngawngṭhiamtu ah a chiah hna i Reverend Ceih Kio hi Belhar khuami ṭhiamṭhiam a si. Cucun Kanpalet khua hin Reverend Ceih Kio Mindat peng i um cuahmah bu ah khan atu i Hakha i Bawi Fling kan ti lengmang mi a nu Siamah Tin Pen nih hin Kanpalet khua a hmasa bik midwife rian a ṭuan i cu a ṭuannak cun ZBC General Secretary a ṭuanmi sinah zei kan ti hnga missionary kan thlah ve ko ti cu ruangah Reverend Ceih Kio kha Kanpalet ah an kuat ṭhan i Reverend Ceih Kio nih Kanpalet hi a ceuter i Reverend Lungtum le Reverend Ceih Kio ṭhiamṭhiam nih Mindat kha an ceuter ve i Matupi hna hin cun sianginn cachimtu dingah hin Sur khuami Saya Lian Kar le Aibur khuami Saya Sakhong hna kha an rak kal i ca an rak chimh hna. Cu lawng si loin Zotung Zotung ram ah hin Pai atu kan pa Reverend Van Lo i a naupa a min ah Sia Sang Hni nan ti i amah hi Bible tuanbia chimh hi thiam tuk an ti. Nin Lungngo khua in Rezua ah sianginn i ca cawn mah ca chimh pah cuahmah hna buin Pathian bia a rak chimh hna i Zotung ram kha a rak ceutertu ah ai cang. Cuticun Paletwa ram kha khuabung i khuabung khuami Reverend Ni Hmung le cun Surngen khuami Reverend Timothy Pa Hrang atu i Reverend Pa Hrang kan ti lengmang mi mu mah hna ning kam Paletwa peng hi mission rian ṭuannak ah an kal i a tawinak ka hei langhter duhmi cu kan Halkha khua khualipi hi Pathian nih a mission rian ṭuannak ding caah hmunlai ah a rak hman ve hrimhrim ko ti hi tehte van khan lo awk a ṭha lomi a si. Pehzulh zong in rian nganpi kan nei ti kha hika in ka van langhter duhmi a si. Kain Simeon nih bia a phuanmi chungah Mary a chim Mary sin i a rak chimhmi Mary nih a tuar lai dingmi a rak chimhmi Luka thawngṭha nih Bawi Jesuh Khrih a thihnak ding kong a hmasa bik a chimnak bia a si tiah an kan chimh i Khrih nih vailamtahnak a tuar lainak khamhnak tuanbia a ṭial lainak kha Mary kha a chimh. Jesuh Khrih cu doh an si lainak kha a chimh. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu nan theih ko i nangmah le keimah caah nunnak rawl, nunnak ti, ti hna a si ko na tein nangmah le keimah nih khamhnak kan hmuh khawhnak ding caah vailam cung i an tar lio ah khan ka ti hal tiah Bawi Jesuh Khrih nih a rak chim. Fahnak a tuar lai dingmi Simeon nih a rak chimmi vialte kha Bawi Jesuh Khrih nih a tuar taktak. Siamah Siangzi, Dr. Siangzi nih ca tawite Facebook ah a ṭial tawnmi zeitik ni ti cu kai chinken ti lo nain tiva kong a ṭial. Tiva a luangmi mi tampi nih ti an din ko nain sinain tiva nih amah le mah cu zeitik hmanh ai ding bal lo, midang lawnglawng a dinh hna ti khi a rak ṭial bal. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a nun a kan peknak ti hna bak a simi kan Bawipa Jesuh nih nangmah le keimah ca a ti a rak hal i zeitluk in dah a dawtnak a ngan cu thil vialte a rak ton te lai dingmi cu Simeon nih Mary kha a chimh chungmi a si i A thinlung kha vainam bantukin a chunh lai timi kha a chunh taktak. Jesuh cu Bawi, Bawi Jesuh Khrih cu Mary nih vailam kehram tiang a zulh. Mary nih Jesuh cu a pawi i a cawm chuah lawng si loin thih tiang zumh awk tlak tein vailam tiang zong a zulh i Pathian a zumhnak kha kan hmuh. Khrih cu sunparnak in a thawh ṭhan hnu zongah zumtu hna he thla an camṭi zungzal ti zong kha lamkaltu cauk nih a kan chimh i kan rel khawh. A thinlung, a thin le a lung a kuai a man dih nain Thiang Thlarau nih a hma vialte a rak menpiak dih. A tonmi, a palmi hna i a fawimi cu an si hrimhrim lo. Asinain Mi vialte nih Mary cu nu vialte lakah thluachuak bik nu a si tiah Elizabeth phuanmi bia kha an i hrawm dih, kan i hrawm dih. Tipil petu Johan nu Elizabeth nih nu vialte lakah thluachuak bikmi na si lai timi hi Mary kongah kan i hrawm dihmi bia a si. Asinain a tonmi kan ruah taktak tikah vainam nih a thinlung a chunh pengmi a si. A fak taktakmi a tuar nain thluachuakmi tiah a ti. Christmas hnu kan nun hi a biapi tukmi a si i zeidah kan ton lai ti ahohmanh nih kan thei lo. Ngakchia kum hnih tang ngakchia thisen zong a luang khomi si. Ralzaam sinak zong phun tampi a chuak khomi si. Mary bantukin kan thinlung zong na min chunh cuahmahmi teminnak tuarinnak phun zakip hi kan hmai ah hin ai hung kho men ko. Sihmanhsehlaw kan tha a chia hrimhrim lai lo. Simeon le profet nu Anna nih Khrih a ratnak chan, a rat hnawh chan, Jesuh Khrih cu aho a si kha fiang tein a kan chimh i biakhiah ding zong a kan sawm i cu Jesuh Khrih cu mi vialte caah ceunak a phurtu khamtu a si i Israel mi caah sunparnak a si i amah a zummi paoh cu an nung lai i amah a zum lomi paoh cu hell ah an tla lai tiah fiang tein an hun kan chimhmi cu thawngṭha cu Jerusalem thawk in an rak aupi bantuk kannih zong Halkha khua in kan aupi ve lai. Kan Halkha khua hi hmun lai ah thawngṭha phuannak hmun lai ah kan sersiam ve lai. Falam lei, Tidim lei nih phundang ka ruat sawh hna hlah sehla kan siangbawi te rian ṭuannak zong hi tlawmpal te van bih ta hna usih la Halkha hmun lai bak si. Cu bu ahcun i tlawn i kainak a har tuk ruangah Tidim ah sub center pakhat an chiah ve i cu ahcun Khup siangbawipa te hna Nelson siangbawipa te hna an um. Falam nih Tidim Tidim nih khin Falam peng khi a huap chih. Hakha nih hin Mindat Kanpalet le Matupi tiang a huap chih. Thantlang he cu hlan ah rak um lo. Hakha le Thantlang hi Hakha timi chungah a um. Cuticun rak i zohkhenh a si i a ruang kan theih khawh lomi a um. Khup siangbawipa zong hi ka han a lu ai, ai phum ṭhiamṭhiam. Carson zong hi ka han a lu ai phum ṭhiamṭhiam. Cucaah cun kannih Chin miphun vialte kan i funtom khawh ve ṭhan nakhnga ding caah Jerusalem remh ṭhan a si i miphun remh ṭhan a si ve nak hnga ding caah Halkha khua ah hin mission kan missionary hna siangbawi hna nih hmunlai ah an chiahmi hi kan thinlung hmunkhat funnak ah kan chiah khawh ve a si si ahcun sullam a nei lai tiah ka zumh. Ni ni ah hin cu e khai i ti ti hna hlah u sih. Israel miphun nih Judah miphun nih anmah ca lawngah khamhnak Pathian ti an ruah lio ah Jesuh hi kanmah ca lawngah a si, Messiah kanmah ca lawng a si ti an ruah lio ah Jentail mi hna ca ceunak a sinak kha kan chim cang kha. Cucaah cun i thleidannak vampang vialte tlau dih sehla Halkha khua i Jerusalem bantuk ah ruat u sehla cun hmawng ṭhiamtu kan pa lam pawl zeimawzat zong nih tuanbia thisen in an rak ṭial cia dihmi chungah hin lungkhat thinkhat tein kan kalpi ve khawh a si si ahcun Profet nu Anna nih bia a rak phuanmi hi a tling ve lai kan miphun caah. Simeon nih bia a rak phuan vemi hi sullam a nei ve lai. Cucu a hlei khun in nihin ni ah kan mino hna vialte zong nih nan lungthin ah um ve seh law cun kan missionary vialte hna zong nih kan lungthin ah um ve seh law hmunlai kan chiah khawhnak kan i fun khawhnak pumkhat kan sinak thawngṭha kan aupinak ah teinak kan hmuh khawhnak lai zei kan ti hnga kan dihlak tein Halkha khua hmun lai chia hna usih. Hakha Cimnuai Christian Fellowship ti ummi kai lawm tuk ṭha tuk ka ti. Cun Falam biakinn zong um le ṭha tuk ka ti. Hi hnu ah hin Matupi biakinn zong um seh, Mindat biakinn zong um seh, Palawa biakinn zong um seh, Kamplet biakinn zong um seh. Kan dihlak te kan hmun lai in kan sinak in Jerusalem in khamhnak, dawtnak, velngeihnak a liam bantukin Halkha khuapi in Chin miphun dihlak ah kan luanter ve lai i Kawlram dihlak zong hi kah ve seh ti hi saduh kan thahmi a si. Zeicaah tiah cun Pathian nih missionary hna hmang Halkha i a thim ve mi khualipi si ko ti hi ka lungthin ah an um ngaingai mi a si. Kawlram khualipi pahlei li lakah Halkha lawnglawng hi Khrihfa a simi Khrihfa khualipi a si i Pathian khualipi tiah the city of God ti an chim lengmang mi chungah a lut kho ve ding mi timhtuahnak a um khawh caah Simeon biaphuan le profet nu Anna biaphuan hi tlinter ve dingah i tim hna u si ti tiang kha na thaizing ah hin sawm kan duhmi a si. Cucaah cun Simeon le profet nu Anna nih Fiang tein le ralring tein le ralṭha tein kan zuamcawhmi a um. Jesuh lam maw na zulh lai asiloah Satan lam dah ti kha a si. Jesuh Khrih cu ahodah a si? Cucu zeitindah bia an kan leh ti cun Pathian khamhnak hmelchunhnak a si i Jentail mi caah ceunak a si i Israel mi caah sunparnak a si ti kha a kan chimh. Kannih kan Jerusalem in cu Pathian sunparnak le ceunak cu karhter ve dingah ṭuanvo kan i khinh ve hna lai. Bawipa nawl ngaimi na fa ka si ko ti kha kan chim ve hna lai. Kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.